Hichea mipa hin ajinu toh kum 16 jen akichen jou nung lhonin achanu thum ho sese chu ama thisan a peng acha ahilou dan ahin hedoh bep in ahi. Hiche thu ajah doh doh a chun alungthim ageh jengin, ahinlah ajinupi chu ajipa hetlouva mi toh ajona cha anei keu seh hilouvin, amaiya saivun beh bangin hiche thilsoh hi ajipa jeh ahi tin angoh ngam nalaiyin, kum hijat kicheng ta a chapa khat beh jong nei theilou, hiche chu nang themmo ahilouleh ipi thisan a kijop lou thu nasei ham tin ahang jou jou nalaiyin ahi. Tunia hi hiche numei nasatah nu thusim hi ina sei diu ahin, ichan a nasa lom lom ham ti chu abula kon ihin sei diu ahi. Hiche deimo le thet um tahtah san di jong hahsa jeng thusim hi China gamsung social media hon hatah in ahung viral jengin mi tamtah kihoulim nopna in apangin ahi. China gam Yunnan province sunga Shangri-La kiti khopi a khun mi phatah khat amin Chen Shan kiti khat hi achengin, ama hi 1977 kum a chu ana peng ahi. Chen hi khuti tah a lekha hemi jong ahipon, kum tamtah sung hi a in mun a kon gamla tah mun a hin sum holin na atongin ahi. Kum 30 alhin jengin jong aji nei nailou jeh in a inkote ho chun alungkhampi un. Hijeh chun 2007 kum chun a inko anu le apate hon aji ding akiholna ding tin blind date ti chu mi ahet khah lou khat toh hin suhto ding agonpi un ahi. Ahileh hitia mi aga kimupi jina ho a chun Yuxia kiti khat hi ama sanga kum 9 a chapang jo khat toh hin ahung kimuto kha tan, amanu inkote jong chu Chen Shan te chenna koma kona gamla lou cha a cheng u ahin, ahinkho man dan ho jong chu akilouvin kibahna tampi anei un ahi. Akimu masat pen ni hon a konin akideito cheh lhonin hiti chun phat sot lou nungin ahung kingaidoh lhon tan ahi. Hiche pet a chu Chen hi Hongga kitina mun a natong ahin, akingaina lhon jeh chun Yuxia jong chu Chen natohna mun a chun lhaseh le ni 10 ho tobang um dingin agache jin ahi. Ahileh 2017 kum kichai kon lam a chun Yuxia chun nao avop ahi chu ahin kihetdoh tan, Chen jong chu akum atam tah toh amani ma kingai tah ahi lhon jeh chun kichenna dihtah mong mong nei din ahung kiphatsah tauvin ana kicheng lhon tan ahi. Akum kit 2008 August 9 ni in achanu masapen lhon chu anei ngal kit lhon tan ahi. Ahileh ji le cha nei ahi tah jeh chun insung sum le pai lutna ahung tam cheh tan, hijeh chun Chen chun sum iti hol be a hi ding ham ti hi hatah in ahin gel pan tan, miho kihoulimna a konin pot ima pule a thah le ji gari len truck tol ho khun atoh u hahsa hen lang aniseh a kholjin ding atamjo a, a truck sung uva jan gih den jing diu hijongle sum tampipi amu uve ti ana ja in ahi. Ahileh ama jong akigelin, tua ji le cha kanei ahitan, hahsa jongle kaji kacha dinga nopsahna kapeh jou bou a ahileh kathohgimna jong aphachom mo poi tin kigel lhahna ahin nei ngal tan. Hiti chun Chen chu truck driver in ahung pang tan ahi. Gari tolna mun lamlen a hinkho man chu in mun a kon gamla tah ahitan, Chen chu lhakhat le in a khatvei nivei ham bou hi ache jou jin ahi. Anupa hon a chun phat nomtah mangkhom thei hon hijongle akah hon kingailutna chu dettah bang akilangin, Yuxia chu acha vetkolna lamin jong afel jet in, ajipa jong phat ong anei seh le video call ho abol jingin, akah hon chu boina ima umlou helin akilangin ahi. Ahileh hiti chun kum le lha ho jong chu thip hiuvin ahung che in, ahung chalchal tan ahi. Akah lah ho chu gah chop khup utin, akichen kal hon kum 11 alhinna lamin gah che pai utin, 2018 kum October 8 ni in chanu athum channa chu ahing kit lhon tan ahi. Achate ho sintupna ding chun Yuxia chun nadang ima jong atong pon, hitia chu Chen chun sun le jan a truck atol a, gimtah le thachol tah a sum alodohna ho a chu aji acha chu avah jing ahi. Ahileh Chen in jong asum mu chu amaho inko a ding chun akilhing mama jingin, aji achate nopsahna ding tin, in jong asong thum in asahpeh in, car imaho jong achohpeh in, achate jong chu phatechan akhoukhah in, insunga chun amaho ading mong mong a room chom cheh in asempeh in ahi. Chen chu aphat jouse a natong ahi jeh chun, Yuxia chun insunga thil alen hihen lang aneo hijongle aboncha chu aman avetkol jing kit ahi. Chen chun aji achate toh phat adei banga amankhom theilou chu ama le ama themmo akichan jingin, hijongle alodoh jouse ahin, insunga apoimo ding ima jouse abolpeh jou nung jengin jong anei jouse ajinu apen, aji in aphat phatna amana asuhtup dingin angansen ahi. Chen dinga aji achate bou chu akitilkhouna ahiuvin, amaho chu agel a hahsatna ho jouse jong chu athoh jou hamham ji ahi. In a ahung koma achaten kipah tah a ana lamto uva, ana khanlet ho amu teng agim acholna ho chu mang akisa ji pon ahi. Ahinlah ama dingin thoh hahsa mama jing thudih kiselguh khat hin amasangin angah jingin, ahinkhoa akipana pen ho sulhu ding le sunem ding khat hin amasangin ana ngah jingin ahi. 2021 kumin Chen chun anatohna gari atol pet in ajinu phone call abolin ahile, ajinu chun a call ho jong ala tapon, ajeh ima jong seilouvin call a pick ji tapon, abang le phone hong chu atha khumin switch off in akoi jin. Hiche aumchan chu Chen chun kidang asan ahinlah, abul a chun ima in jong agel thupi pon ahi. Ajinu chun phone a akihou hon teng le angaikham jou ji tapon, abang le minute khat le ni akihou hon le ka imut asoh e ti ho asei jin phone atha khum ji tan ahi. Chen chu alungdong mama jengin ajinu lungnatna ding ima abolset lah ahepon, kipah tah a akivailhah nau chu lah sot nailou cha ahin, itia hitia hi gangtah a hung kikhel jeng ham tin alungdong lheh jengin ahi. Ahile hiche lai a chun akigel gelin ahile, lhakhat ho masang lah a a-in uva chapang ho umchan ima ho hetna ding le vettupna ding, alekha sim u vettup pehna dinga camera install abol hon chu ahin geldoh in ahi. Athil umdan chu alunggim a alungvil val jeh chun ajinu chun ipi abol am ti ahet nom val val jeh chun hiche camera fit chu acheck tan ahile, hichea athil mudoh chun alung kidan sah lheh jengin, ajeh chu ajinu chu in a aum tapon ahi. Ahile abul a chun anute in chu kigamlat lou ahi jeh chun anute kom khat tou a hiche hinte tin agelin, hijeh chun ajinu nu chu aga call in ahile, ajinu chu anute in a ahung khah lou hel dan chu aseipeh kit un ahi. Hiche dinmun laitah a chun Chen lungsung chu lunggel nop louna jat jat in abom jeng tan, mun gamla tah a aum jingna le ajinu dinga phat apeh jou louna ho jeh ahi, ajinu hin midang khat tou toh hin ajou bol hon hi dinga lunggel ngaitona ahin nei tan ahi. Ahinlah a proof na ding ima aumlou jeh chun amoh ngoh jeng thei pon, hijeh chun khatvei in lama ahung ahin ajinu phone a chun GPS tracking app khat hi aguh in akoipeh tan ahi. Hitichun angaina bangin anatohna lamin ache kit tan, ni phabep jouvin ajinu chu phone call ahin bol kit tan ahile, ajinu chun aning kitelin phone chu gangtah in atha khum pai tan ahi. Hia chun Chen in jong hiche tracking app chu gangtah in ahong doh in aumna chu check abol tan ahile, ajinu phone chu Shangri-La a a-in uva aum pon, Zhejiang province sunga Guizhou muna hotel khat in aumin ahi. Hiche pettah chun Chen chun adip chu chemcha kisun bang leu khun athoh lelin, akichat penpen le ahi dinga adeilou penpen chu adihtah beh ahung sohdoh tan ahi. Hiche thilsoh ho chu alunga apoh jou lou hel phat in thildang ima gel thupi louvin ajinu phone umna mun lang chu ahin jon tan ahi. Ajinu chu call abol kit in ahinlah, ajinu chun aphone chu off abol nalai in ahi. Kum 15 sung ahung kichen hon a, chanu thum anei jou nung jeng hon in jong, Chen chu hiche hotel a chu galut a, thudih gahetdoh jeng ding jong chu angam naipon, polam a chun a car sunga chun atouvin, hotel lutna gate kot lam chu aven, anga tho tan ahi. Jan khovah in hia chun aumin, alungsunga athil gel chu adihlou hiding tin kinepna anei jing nalai in ahi. Abang le aloi akinaipi ho akimupi ahidem ahilouleh school reunion ho vel ahidem tin jong alungsunga chun jat chom chom lunggel simsen lou ache le jengin ahi. Hitichun jan khovah in mitcha jong sing louvin angah in, ajing jingkah lam nidan 9 vel ahin ajinu le pasal khat hiche hotel elevator a ahung doh hon chu amu tan ahi. Hotel front desk lama chun aumna hon room chabi thah dia achepa hon in, hiche pet a chun jong kitim lel mama hitan tin, aumna mun hon chu anailut in, hiche pasalpa chu angeiphe abengin, hiche nu hitoh ipi bol nahi hon ham tin akisen jah jeng tan ahi. Pasalpa chu kichat toh kiphat lam kop pumin, athil umdan ho chu asei theng goin ahinlah, Chen chun athusei ho chu angaipeh in jong anei tapon ahi. Alungsunga chun gel lou gel mah agelin, hiche pen ti jong um thei talouvin alungsung chu amoh athim lha jeng tan ahi. Alunga akichat penpen nikho chu amit tah in amun, amaichang laitah in ahung lhung tan. Hiche thutah ahung kiphongdoh chu iti kimaitopi ding ham, alung adongin hiti pia chu ahinkho maban iti che ding ham tin akigel mo lheh jengin ahi. Hia kona chun Chen chu in lam ahung kile in, hainema thil umdan ho chu iti ding ham ti ho kigel lhah ding agon ahi. Ajinu jolsaina jeh hin, ama hinkho hahsatna sangpen dinmun in akoi tan, kum 16 jen hung kicheng hon hita, achanu alenpen nu jong kum 15 hita. Chuna bana aneopen chu kum 3 bep hinalai, anu alhangai ding laitah hinalai ahi. Akikhen hon a ahile, agenthei thoh pen ding chu amani thuchom hitaleh, achate chu hidihset kit ding ahi. Chen chun jong phatah in agel thoh in, alangkhat a achate chu anu beiya ahung khanlet diu adeipon, alangkhat a truck atol a sum ahol laisea chu la, in a kon gamla tah um jing hikit intin, kum chujat in a um man lou leuva na atohna chun a inkote din phat ape man poi ti chu athah beh in ageldoh kit in, hijeh chun ajinu jolsaina jong chu abona ama mo ahi jeng poi ti ahethem in ahi. Alungthim a chun a insung u chu suhkeh lou ding ti chu adei le atup ahi jingin, ajinu chun hiche ajolsai chu angah a, midang toh akideina chu ahaisan jeng thei a ahile, masanga bangbanga um kit ding, ajinu chu angaidam ding tia hi kigel ahi. Hiche dinmun a chun alunga agel thupi pen chu ahile, achate mi thum ho chu ahi jengin, amaho thum ding gelna a chu hiche ajinu jolsaina thu ho jong hi donda a nuse jeng ding ham tin jong akigel in, ajeh chu akikhen hon a ahile, achate ho chu athohgim ding pen hung hi ding u ahi. Chen chu ama le ama akigel in, hiche thilsoh hi asoh lou le ahet lou bangbanga umsah jeng ding tin akigel in, hinlah tahsoh ding ahi teng, tahsanna khatvei kehsa nungsem phat kit ding kiti chu thil bailamcha hikit lou ahi. Hijeh chun akah hon kitahsanna kehsa chu semphat theilou hel ding dinmun in aum tan, 2022 March 24 ni chun in a aum pet u hin Chen chun ajinu phone chu acheck kit in ahile, a insung diuva asum ho jouse chu hiche adongmapa account a chu ana thot chai kei keuseh hilouvin, ajinu chun bank a konin China sum lakh 3 jen hi loan in ana lahpeh in, adongmapa chu ana pe kit in ahi. Hiche vang chu aval mongmong phat in Chen jong ama le ama jong akituh tang jou tapon, hitichun amani kikah in kihoulhahna khat ahin nei hon tan ahi. Ajingin achanu anina nu school a kon ahin lahpa jouvin, in a ahung uleh ajinu chu in a kon ana potdoh kit tan ana um kit tapon ahi. A inkote chun von neo khat akigon in gangchel in apot paipai tai tin aseipeh un. Hia chun Chen in ajinu chun insung mi kihoukhomna group ho kisan a left a, insung thuboi suhtup ding golouva, ama ding bou akigel mongmong ahi chu kichen tah in ahedoh tan, ajolsai chu ngah ding golouvin akitom lah in adongmapa toh chun ana jam mang tan ahi. Hiche dinmun a chu Chen in jong thutah chu nom hen ta jongle apom jeng tan, a insung keh chu ahuhbit jou tapon, hiphat chun aman jong chuti ahile hinge apha e, kikhen ding ahi jenge tin akigel lha tan ahi. Ahile hiche laiya hi kichai jeng ahi naipon, anasa jo cheh kivatna thilse kibol chu hung kipan bep nalai dan in aum in ahi. Ajeh chu Chen in a insung dinguva sum akholdoh jouse chu ajinu in adongmapa account a ana ban thotdoh keuseh chu hilouvin, adongmapa a dingin bank hoa loan 3 lakh yuan kisan ana lahpeh in, Chen in ajolsai amatdoh a chun athil suhset semphat tah sangin aji acha adalha in, ajipa te toh akihoumatna ho jouse asutan in, kisah gin akisah hih beh in ahi. Ima jouse thudih chu ahetdoh phat in Chen inkote chun achanu aneopen nu chu ama a mongmong hinam ti hetdohna dingin DNA test bol ding ahin som tauvin ahi. Ajeh chu hiche achanu pen chu alim amel jong apa lim neokhat cha jong alo lou ahi jeh chun, aginmo nau lentah pumin Chen in jong achanu aneopen nu chu DNA test bol ding anom tan ahi. 2022 kum April lha a chun hiche a DNA test bol u result chu ahung doh tan ahile, hiche achanu aneopen nu chu ama thisan a peng hilou ana hitan ahi. Ajinu chonchan apohnatna chungchon a hitobanga thu ajah be kit chun ahile, Chen chu tinga kisun bang leuvin apohnatna chu athoh lel lheh jengin ahi. Ahinlah hiche jou nunga chu chusanga khoh jo cheh khat hi hung lhung dingin aum nalai in ahi. Chen chu achanu alenpen nu toh chun akihouna khat ahin, thil phachom tah khat hi ahin seidoh khan, anu achedoh masanga chun achanu alenpen nu koma chun aseiyin, napa toh itiham khat a kahung kikhen khah hon a ahile, nang le nanao aneo jonu kakipui ding ahi, atin ahi. Hiche thusei chu Chen a dingin athoh hah lheh jengin ajeh chu iti dana acha cheh hija, hiche alennu le aneopen nu chu alhen tum hitam tin alungsungin gellou gelma jat jat ahung umdoh tan ahile, hiche achanu alenpen nu jong hi ama cha hilou ngam hidem tin agel tan ahi. Hiche athusei ho chun alung akicholsah thei himhim talou phat in ajinu chu akolin akihoupi tan ahi. Phone a akihouna hon a chun ajinun kichehsel in aseidoh jengin, hiche nachate thum ho sese hi khatcha nanga ajaopoi atin ahi. Hiche thu ajahdoh jou a chun alung ana mama jengin, tah jong atahsan theipon, hiphat chun alenpen nu le abana amilainu chu DNA test bol dingin apui kit tan ahi. Chutichun hiche achate ni alente ni test result ahung doh a jong chun ani lhonin ama cha ana hi kit tapon ahi. Kum 16 sung jen hung kicheng hon a, Chen in hahsat genthei nasatah ahin thoh a, lamlen a an neh tui don kitup jong neilou, phatecha jong imu khalou jen a pan ahin la a, gim henlang chol jongle a insung aji acha ding gelna a chol lou hila hung pang ahin, ahinlah agimna ho jouse lethuhna a chu asum lodoh le akholdoh jouse ajinu dongmapa khut a, ajinun ana thot mang chai kei a, angailut le alungset mama jeng achate kisan jong athisan a peng acha khatcha ana hi kit lou, ajinun jol asai a pasal dang toh kijam mang kei kit nalai ahi. Chen chu alungna behseh in ajinu nu komin achen, thil umdan ho chu seiya adih a thutanna aneipeh ding ham tin agachen. Chen in adei chu ahile sum le pai ho jong chu ahipon, ajinu in ngaidam kithum henlang kichai jeng hen ti ahi. Ahinlah agel lou lam beh in ajinu inkote kisan jong chun ahin house un, ahin oimo nalai un. Ajinu nu chun, kachanu hin nang toh akichen a kon hin imacha khat jong amu lou ahin, chapang ho chu nacha ahilou le koi namosah got a boina nahung semsem ham tin, jum helou tah in atupa chu molin ahin jepdoh tho nalai in ahi. Ahile hitia akitom lele na lam a chun akisep lhu in, ana agu themkhat hi akisuh heh in, hiche chu achanu jipa angoh kit un, police a report abol un, suhset ding mong mong a abol mong a asuhkhah ahi tin ahe kit un ahi. Hitichun Chen chu police hon aman un, ahinlah bail abol un, chomlou kah in ahin lhahdoh kit tauvin ahi. Chen hin ajinu inkote le ama insung lang ani ni a vendoh ding atup ahin, ahinlah tun vang ani ni a mansah ding hijongle khoh asa tapon ahi. Chen chun aseiyin, hiche chapang ho lah a hi khat maimai kacha hijongle thipbeh cha kaum ding, kathipsan jeng ding ahitan, ahinlah athum uva kacha khatcha hilou hi, hiche vang hi kamoh vet lou ding, thu adih a akitan ding chu kadeldoh ding ahi, atin ahi. Hitichun media ho a contact in, media masangin ima jouse chu abonchan aseidoh in, ajinu le a inkote phatlouna jouse abonchan aphongdoh tan ahi. Kum 16 jen akichen sung hon a, cha thum ahin hon vanga athum a ama a hilou kiti hi lung kidang um mong mong le geldau thei thil ahipon, hijeh chun athu chu gangtah in ahung viral ngal in, social media platform jouse ahin luchan soh tan ahi. Miho chun Chen chu apohnat hu un, ajinu chu ataimo un, ahin mi abang chun asunga thuguh um nalai jong hinte tin, athusim abona alangto gel a het ding apoimo e tin asei kit un ahi. A case u chu ache jing toh kilhonin media hon jong abol thei chan abol un, ajinu Lucia chu mi atamjo in mo achan un ahi. Chen in athilbol set ho jouse aseidoh chu themmo achan kit lhonin, khohelou mipi ho kisan kadouva pangin asemdoh e tin ngohna anei kit in ahi. Hichea Chen in achonchan hon ho jouse aseidohna lethuhna ding chun May 28 ni janin ajolsai adongmapa toh chun Chen te in kotpi le kisilna bathroom lang window lah ho a chun fireworks ho apoh thei, bomb bla ati ding ham, hiche jat jat ho mangin a in u chu ahung hal kit lhon nalai in ahi. Hiche thilbol lhon jeh chun police hon jong khut ahin lhang lut tauvin, Lucia le adongmapa chu aman un. Lucia chu ni 8 jen police a ahen in aumin, adongmapa chu ni 10 akihen in, athil suhset lhon ho chu sahna dingin Chinese sum yuan 580 aliu lhon in ahi. Hiche athilbolna lhon a akiha suhset pen chu thil le lo ho ahipon, mihem lunggel le lungput pa chu ahi. Chen apa adamlou sasa chu athilbolna lhon gin ho jeh in heart attack anei in hospital alhut lo kit un. Hiche ni a kona chun kichatna in adimin depression anei in, jan seh le a imu thei ji tapon, thil gin neocha hijongle aking paipai jing jin ahi. Lucia le a inkote thilbol umchan chu athei chim behseh phat in Chen in jong amaho chungin legal action ahin la pan tan, 2023 kum August lha a chun ukil khat agoin kikhenna case asemin, hichana asuhboina, alung asuhnatna ho jeh in compensation ana ngeh in ahi. Athu kitanna hon chu December lha in ana umin, hia chun Chen in ajinu mona evidence thahset khat jong hi ana pedoh kit in ahi. November lha 2022 kuma adongmapa toh ajammang hon jou a chun, Yuxia hin acha ali channa chu anei kit in, hiche acha nei jou a chun, acha apomna lim chu online video a ahin upload nalai in ahi. Anaoneina hospital ten hiche naosen chu ama le adongmapa a chu ahi ti record abol un, ahinlah akisahset hon dandan chu hiche acha hon jong chu hospital document a chun hiche naocha jong chu Chen a chu ahi tin Chen signature dihlou tah in ana mang kit hon in ahi. Chen in a case u chu phatekeichan asutup in, ajinu chun akichen sung hon a jong avel avel a, jol asaisan a, achate li jen jong ama a khatcha ahilou dan ho jouse chu a proof natoh apeh tha cheh in, kikhen thengsel ding asom keu hilouvin, hichan geiya ajoubolna le asuhgentheina jeh a alesahna ding compensation apeh ding jong achan ding dol ngehna ana nei in ahi. Ahinlah hiche court a chun Yuxia le adongmapa chu ahung lha hon pon, hijeh chun seitam ding beiyin mo jouse akipoh hon tan, mi jouse chu Chen langin apang tauvin ahi. Ahileh hiche amaho dinmun thu hi thil boi umtah khat ahin, ajeh chu court le agam danin jong iti dana mipa khat in kum hichan jen chu achate ama a ahi helouva ahin vah thei hi ham ti chu amaho jong alung u adongin ahi. Hitichun akum kit 2024 kum bul lama chun court in Chen thoh hahsatna ho chu ahin hetpeh in, kikhenna lekha jong chu asanpeh in, achan ding dol angeh ho jouse jong chu angeh bang tah in anoppeh tan ahi. Asum jat mong mong chu hijat mong ahi ti akiseidoh pon, hinlah Yuxia vang chun akichenna hon chu siki jong mulouvin adalhah e ti chu hetthei ahi. Thil ima jouse akisuhtoh nungin Chen chun court in thudih ama adin akitanin, ajinu akikhen thengpi in alungsung natna ana tona jouse le kum 16 sung jen joubol le lheplhah a ana umna chun ahinkho a haimil theilou thil khat asopeh tei ding tahsan aumin ahi. Tukhang hi ivet le mihemte chonchan khanchan ho hi amelse thei mama jeng tan, jicha kah a jong nungah gollhang ho kah sanga nasa jojo asuhgam tan, sum maiya ngailut lungset kiti ading jou tapon, hijeh hin aji anga jolsai khohsa lou jong adim adoh in aum tan, mihemte asetna vang hin vanthamjol aphah mong mong ahitai. Mi itobangin um jongle, nang le kei vang hiche hoa kona ikikangse a, hinkhoa chenkhompi ding dettah ikisem a, kipah thanom tah le kingailu, kilungset, kihomtho tah a, thichana hinkho lam ijot khom ding hi hamphatna hung hipen ding ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, hiche thusima kona hi ipi geldoh nanei uvem, comment section a nalunggel u nahin share thei u ahi. Video kit a ikimu kit kahseuvin, nabonun stay safe and stay blessed.